Nangna aibu warauba, aina nangbu sauba. Nangna aigi thamoigi wase khangbidaba. Ainadi nangbu nushiba. Nangini haina hingzaduna lakliba punsise. Masimadi nangna khangbikidra. Aduga aigi asoiba aranba amakaki aibu hanni himbirataba ngamkiba. Masibu nangi khambanbani haina lausira. Natraga aigi asoiba thiduna lapthoknaba lambi yatbani haina kansira. Pakum phangtaba wahangse hangchari matam chuppada aidi ngasisu